Te hotá lamba ói de hísabe añí aste dusára ziyán asé yíanoré baiththá fúrai di. ICJ mazé zibá niki 23 taríkot óiye de yíanor mazé Bormaye ze report diye ín bekkúne tará fúinne. Ar yíanor sombonde añárar beca beci lidar ókkole hotá hoiyé de ín onora YouTube ot fúinno, news ot fúinno. Añára yó fúinni, bekkúne fúinni, yíanor sombonde lamba gorí hoón no forer. Afsusor hotá óilde ki buli óile Bormar capulusi kamiyab ói giyé goi. Bormare 6 mac mazé de aste report goríbar zagar mazé 9 mac gorí der. Ek bosóror mazé ekbar óibo de ritoliya. Hotá buijjó né? Endilla ho bosór lage Allah zane, ek bosór bade ekbar ekbar aile en goijjó, en goijjó re faltu ham ókkol goríbo. Noiya honó hukum jari no, bolke de aste ICJ mazé de aste Bormaye hotá maniyóre de aste report pec goijjé de yíanoré welcome goijjé. Ar ze step ókkol loiyé ín cúndor ór buli hoiyé. Tar baade de aste mozid yíanoré salai zaibo hoiyé. Gembiyaye de aste ukaloti asé de group loi miliyóre ki juab don foré de yían dibo hoiyé. Keén óiye no óiye yíanoré saisé goríbo hoiyé. Tóile yían tuli di baade abar 9 mac baade boiríkor bútore mazé noiya arekkán hotá aibó deri. Mamala óilde dur, ín endilla solat táibo, solat táibo, solat táibo. Ek bosóror mazé ekbar ya duibar boirík goríbo. Bormaye ekkán ekkán banaiyóre aiyóre hoibo, zeén ehón hoiyé, en goijjé, en goijjé, en goijjé. Duniyai hoibo ítara sóhi ham gorí zar. ICJ r hotá mani zar, tóile thaim do en hoibo. Endilla solibo de hísabe. Yíanor torika kar hísabe yían endilla zouk, yían añárattú dorhar asé. Alomi kuwot hísabe, OIC hísabe, duniyar UN hísabe añárar fokkófati ekkán de asé, mehénot goródde yían añáralla beca beci faida, yían añárattú dorhar, ibá añárar dorhar. Yíanor zoriya añára duniyar mazé hókot asé de yían sabit gorí farir, añára mozlum de yían sabit gorí farir, Bormaye ehón zulum gorédde yíano sabit gorí farir, Bormaye ehóno jenosaid saladde yíano añára sabit gorí farir. Iín sabit gorón foredde kiyólla? Añára ze hók jomaat hísabe ze larái gorí de, laráigar hók de yían sabit goríbolla lagedde. Toi añára larái goilleyó duniyai hoi faribó de ítara mojburor mazé larái gorédde kiyólla, bekkún to furai giyé goi, 4-5 lak asé de, iínoré de asé hótom gorí félar. Ítara hátiyar no dóri larái no gorí ki goríbo? En hoi aibólla buli añárattú ei iín ladde, sofaroti. Kintu añárattú ódode Sinar support faibolla, ódode Indiar support faibolla, ódode Bangladecor support faibolla, añárattú asól kucíc gorón foribó. Añárattú to OIC de musolman decor support asé galor uore, kanunor uore. Kintu Sinaye zeén niki Arkan Armyre biccác goríyore, maniyore, lakken goríyore, ítarare hátiyar der, endilla to honó musolmane no der añárare. Kiccú sanda manda, donation monation háibolla táibolla, refugee relief tilif iín der. Kes zitibolla buli de asé Gambiyar mazé tiañ fuicá diyóre de asé OIC ye, ICJ mazé der. Cúkuriya, meherbani. Añára Mogor dilla, Moge ze Sinattú de asé hátiyar loi farer, añárattú endilla ekkán jinis to dorhar asé. Yían añára Sinattú faiyum de, zodi añára buzá zani. Ar añárare zodi muhálef goródde óile, añára yó hoi fari de ki, tui zodi Arkan Armyre loi hoile no óibo. Arkanor mazé añára yó así. Añárar loi razi no óile tor mamala inor mazé añára gorbot añára yó gorí fari. Endilla hoi faribólla cókti toiyar gorón foribó. Indiaye to Arkan Armyre no maner, añárare yó no manibo, yían zitar rakó. Toi cókti óilde mukaddam, yían toiyar goró. Ar de asé ICJ, ICC, US, Canada, gura duniyaire de asé duar sáte tarare cooperate goró. Toi ítalla buli báiyain, mamala yían eddur, onora baiththá gorí buzáito sailé to lamba ói zagói, añár hotár mazé kiyólla ekka lamba gorí buzáile kiyólla añárar koume lamba gorí buzáile buzé de, shortcut no buzé. Etolla buli. Gúre gari sob kotar céc kota hoó de, Bangla mazé sob kotar céc kota bole. Urdu mazé óile hásil kalam hoó de. Rohingya hotá óile hoile ahéri hotá diya. Ódode hók jomaatore sát don, hók jomaatore mozbut gorón, hók jomaator sipahsalarore mozbut gorón, hók jomaator sazo saman hátiyarore mozbut gorón, hók jomaator zorurot óiye de zedún tiañ foicá bajet asé yíanor bebosta gorón, hók jomaator mazé Rohingya koumor aksoriyot sair bákor tin bák de asé zafai faron. Iín óilde ki koumor zorurot asé, tariki zimmadarir dhak, Arkanor házera halotor dhak. Iín sára oinno sinta zedún onorá añára gorír, iín golot. Bilkúl golot. Há, ekkán hotá asé. Añárar bútore kiccú kiccú taalim yafta báiyain ókkole, kiccú kiccú buzíya ókkole hoódde ki buli hoilé, añára ARSA re support gorí nofarir. Kiyólla ARSA daste endilla de, undilla de, kisím kisímor bahana bohótan ókkol der. Mafi muckila, honó osubida nái. Añárar amir sábe clear cut hoiyé, tuáñra añárare like nogoillé, añárar loi nomililé, tuáñra tuáñra goró, welcome gorír. Zattí mone hoó te goró, aiyó, filot lamo. Kintu hókor sáte goró. Hátiyarot aiyére, groundot aiyére goró, utit aiyére, teme giyá nogoijjó. Yiáno añára welcome gorí. Añárattú ladde mustakil Arkanor fottí góre góre fottí juanor hátor mazé hátiyar on foribó, baiththá hotá. Toi baade añáráre gunibó de ítara. Ítara añáráre dóñk diyoré niyalai di faribó buli mone goijjé. Nili zaile goi añára abar zaiyum de hátiyar dóriyoré. Kiyólla añárattú honó rasta nái hátiyar dóron sára. Oinno gún óilde ki, bor fata, lowazemat. Añára duniyaré yó buzáiyum, duniyattú modot ó saiyum, duniyaré hók sabit goríyoré, añára fafán Arkan Army zendilla goijjé endilla añára goijjum. Añáráre don foribó, nodilé tui añárar zagar mazé ham gorí nofaribí. Endilla uggwá cúkti banaibólla, ó Arkanor Rohingya báiyain ókkol, 45 lak Rohingya báiyain ókkol, ze zeddúror mazé asó, eddúror mazé cúk kaçiyoré, onorá yiánor mazé pabon rukcá goró. Incáallah, onoráre asé gura duniyaye zendilla ehón support gorér, ICJ support gorér, OIC support gorér, ACN support gorér. Incáallah, gura duniyaye tuáñráre support goríbo, tuáñra supportor laik óile, tuáñra mustahek óile, tuáñra kabel óile, toi ítara dibo de duniyaye, ar noóile nodibo. Hotá buzí faijjó né? Te etolla hotá lamba ói zaile gom nolaibo. Hotá hoite hoite añáttu yó asé joc ai zagói. Hotár mazé beca beci asé, awaz ó boro ói giyói. Onoráttu beyadobi maf sair. Onorá asté hókot aiyó, hókor jomator sát do, hókor bútore ham goró. Onoráre e dawot diyoré, añárar ze mujahidin ókkol hókor jomator torofótti Rohingya koumoré difa goríbolla, Rohingya koumor tahafuz goríbolla, Rohingya koumor azadir joddojohod goríbolla, aibó de nasíl oulad Rohingyar ekkán zominor tukra loi di faribólla, bahádurir sáte añárar sipah salar commander Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir matahator mazé ze joddojohod gorér, yián óilde ekmatro rasta ehón, ar honó rasta añí nodekír. Tuáñra yó báfi sinti gorí zodi dehó de óile, yiánor mazé onorá furafuri sát diyoré ibáre mozbutir sáte búmika nizo. Allaye incáallah, summa incáallah, añáráre Mog loi forók, Mog óilde kafer, añára óilam de musolman, Mogottí tará fara fara hoileyó, añárattí Allah Rabbul Izzot Subhanahu wa Taala asé. Etolla añára Allar Rosulor torika loi ham goillé, taráttu aró beci añára kamiyab óiyum de yiánor ekkán guarantee asé de añí dekí de. Etolla tuáñra asté hókor jomator sáte mili ham gorí zo buli añí añár torofótti onoráre dawot pec gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin, Amerikattí.